I w końcu nadszedł ten długo wyczekiwany moment, kiedy możecie zamienić szkolne piórniki i podręczniki na okulary przeciwsłoneczne i leżaczek. I bardzo dobrze, należy Wam się. A ja Wam podpowiem, co robić w mieście, żeby te wakacje nie były nudne. To na początek propozycje, jak wypełnić czas tym najmłodszym, podczas gdy dorośli muszą ciężko pracować. Rozwijanie pasji, zdobywanie nowych umiejętności i wiedzy, ale umówmy się, w trochę luźniejszej, bardziej przystępnej formie. Takie możliwości dają wakacyjne półkolonie. Opcji mamy wiele, znajdzie się coś i dla ducha, i dla ciała. Młody pirat, surfer, a może przyszły nurek? Wrocławski akwapark poprzez zabawę i ciekawe zajęcia sportowe rozwinie umiejętności pływackie naszych pociech. Spartanie, dzieci pod czujnym okiem trenerów nauczą się podstawowych technik gry w tenisa i jazdy na rolkach. A na partynicach czekają na nich nowi, kopytni przyjaciele. Półkolonie jeździeckie dla dzieciaków w wieku od 7 do 12 lat. W programie codzienne jazdy konne, ale także opieka nad zwierzętami i ich pielęgnacja. Do dyspozycji pozostaje też park linowy i konikowo. Swoje drzwi dla najmłodszych otwiera też Hydropolis i Odra Centrum. Tam duża dawka wiedzy o wodzie i środowisku. No to teraz coś dla tych starszych, dla których sensem wakacji jest woda, chillout i spotkanie ze znajomymi z dodatkową garścią atrakcji. Pod bacznym okiem ratowników można już korzystać z bezpłatnych miejskich kąpielisk, m.in. tego przy ulicy Harcerskiej na Oporowie, ale też na Królewieckiej na Maślicach i przy Jeziorowej na Pawłowicach. Od lipca startuje znany i lubiany we Wrocławiu Vertigo Summer Jazz Festival. Dźwięk saksofonu, pianina i trąbki ponownie przez cały miesiąc będzie wypełniał miejskie plaże. A dodatkowo 9 i 10 lipca w pobliżu tego wyjątkowego hipodromu wrocławskiego toru wyścigów konnych odbędzie się pierwsza edycja festiwalu muzycznego Stay Wild. W line-upie m.in. Daria Zawiało w Sanach czy Krzysztof Zalewski. A w połowie miesiąca plac społeczny zmieni się w muzyczne centrum Wrocławia, to za sprawą festiwalu WroSound, bardzo różnorodnego i bardzo lokalnego. Na koniec coś dla miłośników teatru. Wrocławski Teatr Plenerowy to inicjatywa, która już od 4 lat gości na wrocławskich skwerach i w parkach. W tym roku poświęcony Tadeuszowi Różewiczowi, dlatego na scenie zobaczycie jego kartotekę. Najbliższy spektakl w sobotę o godzinie 18 w parku na Niskich Łąkach.